AIFAESA deteta loja Xina Mei iha Taibesi, rai hamutuk produtu espiradu no estragadu iha armazén. Kinta ne'e Autoridade Inspesaun no Fiskalizasaun ba Atividade Ekonómika, Sanitária no Alimentár, AIFAESA, halo inspesaun no fiskalizasaun rotina ba loja sira iha kapitál Dili. Iha inspesaun ne'ebé lideradu husi Diretór Operasionál, deteta tan loja Xina Mei ne'ebé lokaliza iha Taibesi, rai produtu espiradu ho di'ak hamutuk iha armazén ida, nune'e AIFAESA halo kedas apreensaun, nune'e mós kondisaun fatin la ijiene. Ekipa ne'ebé mak ohin destaka mai iha Taibesi, iha área ida-ne'e, ita konsege halo inspesaun iha estabelesimentu ida-ne'e. I kuandu bainhira ekipa halo inspesaun iha estabelesimentu ida-ne'e, ita deteta irregularidade ne'ebé mak komete husi estabelesimentu ida-ne'e rasik. Hanesan ita hatene, sira komete infrasaun, maka, i sira kontinua rai produtu sira ne'ebé mak estragadus, ou no mós espiradu, barak tebetebes, iha estabelesimentu ida-ne'e. Depois mós sira, estabelesimentu ida-ne'e, ita haree fila fali ba iha kondisaun ijiene, nia la kumpre kedas regras ne'ebé mak ita iha. Entaun, ita foti desizaun para atu bele taka provizóriu, para depois estabelesimentu ida-ne'e hodi hadi'a tiha lai nia kondisaun, depois nia bele ativa fila fali. Entaun, desizaun ne'ebé mak hatún, ho prezensa señora subinspetora rasik, sei fó ba iha sansaun asesoria ba iha estabelesimentu ida-ne'e. Diretora Operasionál esplika produtu sira ne'ebé halo apreensaun ne'e, produtu sira ne'ebé espiradu ona iha tinan 2023, ne'ebé na'in ba loja kontinua rai hamutuk ho produtu ne'ebé di'ak ho kuantidade boot. Produtu espiradu, ami seidauk halo kontajen jerál, ninia rekapitulasaun ami seidauk halo, maibé ami bele dehan katak produtu ne'ebé barak tebetebes, ne'ebé mak kompañia kontinua guarda desde ke 2023 até agora, produtu sira-ne'e rai hamutuk hela iha armazén, iha fatin ne'ebé mak la hanesan. Entaun, kuandu bainhira ekipa halo inspesaun, sira deteta iha fatin tolu ne'ebé mak la hanesan. Entaun, ami foti hotu kedas, kuaze produtu alimentares barak tebetebes, no mós não alimentares, ne'ebé maka ita konsege foti ona, i sei kontinua halo destruisaun ba iha lixeira Tibar. Antes ne'e AIFAESA halo ona inspesaun ba operadór ekonómiku sira iha rai-laran, iha ne'ebé identifika loja barak kontinua fa'an sasán estragadu no espiradu. Nune'e AIFAESA aplika sansaun administrativu no taka provizóriu hodi fó tempu ba operadór ekonómiku sira hadi'a sira-nia kondisaun. Dilma Suzeti, GMN.